Hayi thina ngidlala ngathi ngoku. Ndinomsele kuba ndicinga uba indaba yenkomfa singayenza after elections but hayi ngathi iyaphuthuma manje. Sekuyaphuthuma baba. Sicela inkomfa. Bendithethe umsele kuze uthi kwabantu bangodere badinga i-10 million for uba baqale isithembu senjobana i-minimum. Because yintoni ngoku umsele kulo siyibonayo? Tata kaloku hayi mabetwana bangadlala ngathi bangenziwa ipopayi abantu besifazane. Hayi kaloku yintoni ngoku ipopayi izesifazane? Hayi andithandi Tamseleku, ngicela ukhawulezise ngenkomfa enkosi. Okanye ke Tamseleku, since yazi uba uyindoda ebusy, uyi-businessman, sicela oondlunkulu bonke babe ne-woman to woman conference apho bazosixelela into yobana singazenza kanjani ii-demands ezosenza uba siphile i-soft life. Sentsho ubana by soft life I mean siqhube ii-bands njalo njalo, understand, nathi sibe ne-double story apha esithenjini. Because kaloku if umntu wohlela yile nto ibuhlungu must i-soft life ihambe nale sorrow. Sasibabili kuzosolva